Mwanjumuligererie chinsa ninye chia bono maraga wali tukeliga lia Jumapili tariki 22 omwoti enyo gatatu omwaka wa 2025 nomo ekene kionga chinsa nyase njira yo bwikiranu nche nigongoro kwaro ni ototo nyaingiri na kabana intwe komwale. Na mwanjumuligererie kionga chinsa inye nigotoka cha kurwasi chinsa machi ya keumbu eyo gotoka bunge ya bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii na manase kanta ya Masago ase musangerekaro monne huko sangereria agosira ekelisia kia Masago yonya ko ikeranwa na barai abo bakora wamo nomo sendabe kaunti ya Kisii musikirija adi mumonyonga negati ya barai bande okwana chinga gecho nikobanya akaba bakorwa okoboli chikanza gosirwa nabo igobanya akaba bakoboli amagandira kwana keligwa chinsa machionsi ime kaunti ya Kisii munagotumwe Likito Daniel Onte. Gukwana se parish ya Masago ye gotoka Keumbu imeye county ya Kisii chinga kicho mwega bogosira magacho mwega wegekerenwa na barai au onyonka chinga kicho nigabolirie rogongo rwagusi kobekwa somorobolio bubwagachi wereri oyo chagetigwe oteba abamenyi bagusi na barabo mbobwatu bose bole bwa magendero. Your Excellency the President, the people of Kisii have voted for you. The people of Kisii expect you to share development equitably and fairly. We are told you are taking the railway line all the way to Siaya and you are leaving the Nyamira, Kisii, Migori route. We would want to ask you, Your Excellency, do the right thing. Please make sure the Kisii people get their dues. Let us have the railway line going all the way to Kisii, go down to South Mugrango, let us go to Migori, and let us go and serve our Kenyans who are known as the Kuria. Aso mwega uyukerenwa na barai au egati abo mojumbe ubobasi umuske Innocent Obiri umuske Okengo Nyambane Dr. Joseph Virundu kurwase bunge ya Nyaribari chache egati yabande asense mwende onyonka nigaenekia buna bosio bobochori bole bosio umorobolio bokwene na chitiket inse yebyama bebwato bwamate na Dr. Fred Matiang'i nigora chikokorwa asenchira yobone nobwasio ko ntobwa tiriomana intwe ese bali batagete gocha kutujoin tole semo ya Matiang'i onde taiyo gochikoe gwetiti bune byama binde bigokora ngomuntu ole popira gwikaruria akiamenya koe gwetiti epati ye itoe gochikoba tindaru ODM lakini ODM ya chire bono njenju biringo jakosoa Turochi babo buru basere UDA. Bas ODM nero ya soire se UDA. Nche Rwanda se ODM ya sifuna. Noga abuto kubwaterera. So morebo kuligereria morale muna mangana agendererete. Ukero monda wote one term goes two term kali okwa na weka mwegoria. Omujumbe gose governor gose president kali omurandia. N'omuntu goja ku manage economy. Kwenye tako manage uchumi buya, kwenye tako manage masomo buya, kwenye tako manage bese jiria ko ukiada bese chiaye ojo na boto ko modenga tigagendeka aso musangere kono yogo boigo ingane igoro yabasaye gosegetwa na kuburiwa kwerikia bona bakichikura osio bobochole bonene nigo kwanirwa nechinga kicho kuburia kwabeko igoro yabamenyi kurase county ya Kisii nase chinse mochiyonjo kanene ochora barai bobwata maganio yabali baba kirete chikura bosio nje narorire ligoso byabere Nyaribari chachi ligoso eli Pakatolika ebishe liyo ngebuya asetua chiete bobe ombo yetetengo abana banyasaye tusabira namaya ekero abantu bakoriye kero mondo ko wali sapota chao chiteringa ki turenda amani twensi n'abantu amo nabona Nyaribari chache ekero chikura chaere goto tutigare ko Nyaribari chache nkuriba terigata seni kiagatembe kurega se parish ya Masago yogotoka Keumbu ime county ya Kisii leterane ngoro ko Daniel Untiri.
Egati ya bamusiye kurwa hase bunge ya North Mugirango county ya Nyamira bakora na Lame Kenya Kianga uyo mari kitabune nana nabo kurwa se ward ya Itibo Joel Mbongi kurwa se ward ya Bokera Julius Nyankana kurwa se ward ya Bumwagamo nabo igomwe musiyo machole bwe kyama kya UDA omoskedol Nyamanga nigo banyale ko bakobolia bose bakobolia amasikani koroke gotia somo jumbe bwe ya North Mugirango moske chwa Nyamoko bakwana litukulia lero nigo bamukiri chingwana namono echia omujumbe mukoro omuske Joseph Kiangoi ejanya ko agakubwatuka igoro gusega kubwatuka gochia ase omujumbe obono omuske chwashi Nyamoko lero na borangire libageri nte ya barai baito baire ngorake barai kerenga kimba bwate chinga kichiabo cyokogamba mweshimiwa Kiangoi na agambete chinga kichiae sai chi generation cha chenjiri twaikire Gen Z alpha ngo chere kurumaega enchira agambete taliera I expected ya bantu bande bagambe so na ngo sabana amairaniria yale getimono okora manoko it's not a good show to our young people namba ibere obora iye mboli ko ba defined no voice gose miaka gose bese bunorangani ile unatoa kwa mdomo defines who you are as a leader so njena gotebana na beko nyare kana bagakambale bakegamba nyetenta atwanire yita kwanyora ali bumwagamo era abutete busaime omanye koboro language ye buseri ocha koramira barai bandegeti it is not proper so njenata ana umweshimiwa oregeti umweshimiwa Nyamoko na barai aba minto bara bali bachorire barenga kiegeti tigabasikwe intwebu na barai ba Nyamira county mosoto kuru North Mugirango ntutageti korora amangana achakire korokana ase mitandao okonyora abarai basoire ko koramana engane yo koramana telingana nkia ntubuna abarai abantu togochorwa abananchi nabo bakwamwa ningoko babero mugambi obo asemya ketano egento kende nataka kubatebi kuranjiri kurigunage kuba mbia mono oyu go form MP go support nango moore chikura nagambete 1997 kiragamba 1997 track record te yonje bunanje ngo kinaboni gasaba chumbe bagambire North Mugirango asengenjo to chakero muchumbo kuruko Godfrey Masanyokeli oyo gambe tutigetere gasia na akonyete chisukuru na akonyete chikanisa mpaka naone kanisa ngo genda Masanyo begeta mabati ocho omochumbo kuruko nombui ombui gagajite ekerubo eiboni ye kuruko Nyamira National Polytechnic oche Nyamoko boni gana bwate track record yo koreta Nyamira University Nyamira nando ise kurigerie ebintu akore nabo monta ataneye Nyamoko korete Kenya yo korete no yo yagotebia aba North Mugirango ntuanya korra gento kenda korete lakini ande ndete gotebia aba North Mugirango na neba kero bugambio ubu arenge naba ketu arenge no konyonturika no ni miakene lakini ndete mbatebiga kero muntu namanyirengi akorete ndete ko bainyoria bamwaga mu baminto mose konyora watchman ije tetwari nyakenimo ekero chikaguche ibetwe ekero mwa tuhagenda somo jumbe Nyamoko igagache police station yororo akabeka baskari yororo elinde ko enhance security ina kiato chaite ntubuna bamwagamo ekera gotegerera magani yaito otokorera ntubuna bamwagamo tutagete bona igo muntu regeti paka 2027 no muske Joash Nyamoko nero mujumbo North Mugirango nero gotogwakirisha ari bunge nero koleta magani yaito okolira binte binge chibasari chako tebanga 2000 hakuna mwanafunzi hata mmoja asa North Mugirango na nigo mwanasiasa ya mukurase bunge ya Nyamira yubigoro monchiria aserieta Rogers Muturi anyarakabaga kwanekia buna umworo kigwa we University ya Pwan para kyonyaro nyarakabaga ko chake sabali ya yego chia hase skuru litukulia ra magiga yo mwanasiasa yugo somo Muturi kolia ira yogo chigosira ezaganga ya para kyonyari yoko gandria masomae ile nyarakabaga go ikirania endoto ya yokoba umunyagitari muri kitufatiga Disemba na mange Maiga yokumurikira omugano bwa mworokiwa bwa University ya Pwani oyo okorwase nka yokonyora wainse na boigo ise aromuko korwase kenyoro kya muruga ime ya ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango aserieta barakionyari nigo ritkoria rero akanirwa school vesbene yo mwaka oyomo na boigo kobekwa egari no mwana siasa Rogers Muturi eryo achikogendereria na masomo aye
Nyambane. Lero igang nabere ga kungakanele school fees yane ya 45,000 and one igango mbekale galime paka school. Nyamira Express Premium ngike school elinde ngendera na masomane. Beyamono abali bonsi baile toko boko kwabo chosfike omwana wampu yamono ase promise yawo ngwanye ikiraneti na abande bonsi pintanya ari gwatora akimbu yamono Rogers Muturi tali boniga na beiro omwana ngonya kumwigunde bikorwa byaye Rogers Muturi no muntu bwate ngoro y'abantu Rogers Muturi ekera arule promise igakunya ikirani boniga ngikirani irie promise tingi cheti ongeire lirube ongeire kibese ochie skuru chiakaniru nakiro muntu karoje gukwana maega yogwaka na chibese icho nigo omusikero Rogers Muturi oyo okoriya boigo obubunge bwa West Mugirango nigo boigo nere akwanire ayaiga ne school fees tuwakanire full yo mwaka oyomo kurugabo tuchake kurigyo a lasting solution na kyo mwana oyo agokora eskuru asimya kende etatu etigalete abana vale West Mugirango bachandegete batabwati ogokonyeka uno mwana unoyo nabange and yet West Mugirango as it is financial year alone mbabeka side 75 million abane kabira bababwani twakanirwe school fees basome abana babataka lakini is a sad story that ntumanyeti mbana kiaba bagosomiwa na 75 million onye mwana oyo tali oyo mobo aiga boigo nigo Baraki Onyari akwerera igoro yetaro yaye Ritko Riaramisi boika ase chiabisi cha CDF chebunge ya West Mugirango ase aomeranete amonaya iga na nigo bono abwatokire ogosaba kwaye na boigo ogosemeria ba CDF na abanyarite bagoja sitoka bagante bimbailele details cyane bibande bya mama nebya tata application letter yane ID yane abana abogete mambi kuruseito noko rukwana nganda baka CDF office it was on Thursday onega na getoro amaina na bananya alite kobero the whole day kurusaine paka saa 11 lunch tiare ngo aina maguru twachire tene ndu yane ana botwira netego egendo gyoka banya alite kondikera neri rube tu isakara tubandikirete bagandei ngomba bali bagwakane ebesiyu so wanja kwinonya nekene akinga kanile ebesiyu kingo ike school and tinso agoselu kurwe school chingaki echecho nigo omusike Rogers Muturi atebire nigo araje kweswana nigati eryo kwenekya buna eira eyo yabwatogetwe korwasi abisi yo musike Steven Mogaka yoko musomya busa Baraki buna neje kwikirana lakini tigatu tuwaru kwegenene commitment lete yo go sponsor mwana oyo full for the next 3 years chirijigalite kerena akanireye never honored na inde inje bono nguchakoba gutenererio mwana oyo kubwatia mangana ya CDF ku make sure una that commitment you CDF ya begete ya beiro honored Hinko ripotera Gatembe koraigase wodi ya Busamaro yegotoka ime ye bunge ya West Mugirango County ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba na mugavana bwe county ya Kisii musike Paul Simba Arati nigo ayanekire buna nigagochikanda gusira ogokina bwomochie bwogembo kakwana ase kansa yamo irituko kansa yamo memochie bwogembo litukuligoro nigarati ayanekire buna nigo anamuna magacho enyagitari ya ogemba gendete na bogembo buli yogokinia birengo byomochie bwogembo bigendete kwanekiwa nimeweka miradi mingi ya kuhakikisha kwamba tauni hii, kwa sababu naomba kwamba Mungu akipenda tutaifanya municipality kabla sijatoka ofisini. Nilifanya municipality na nataka nihakikishe zile vitu zote ambazo zinahusiana na mambo ya municipality zinapatikana. Mkienda hapa sokoni, hii barabara ilikuwa chafu sana, tumeweka cabs. Soko lile pale chini tunashirikiana pia na serikali kubwa kupitia kwa mheshimiwa wenu inatengenezwa. Daraja ambalo liliangusha former deputy governor ambaye sasa ni ambassador ndio mahali pale kwa mtu
tumetengeneza watu wanafunga kutoka pande na pande nyingine. Mheshimiwa Alpha amefanya maendeleo, ametuletea nyumba za affordable park. Mheshimiwa mkiniomba mzuri ile space pale mtaona kama inatosha, tunawapea tujengee hizo municipality. Hapo hospitalini Mheshimiwa amenikaza sana, ananiambia Mheshimiwa, hapa ndio nyumbani. Nimeweka milioni 300 za kujenga hospitali yetu hapa ya Ugenya. Ukiangalia iko katika ghorofa ya kwanza, tutaendelea kujenga. Kando na hayo, nimeamua kama gavana, hakuna pesa ambayo nimepata kutoka nje. Hizi pesa zote juzi niliweka mashine zile Mheshimiwa amesema karibu na mwanjo mulio karabone gotoka enda mutimo komoke gotoka ira nyara gotoka enda namange mekionga chinsa inye gotoka chala. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwaigoro kegima abo baokora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri kemma obangi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya, echichigo tumeka koringoria marwere ao asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao. Na bonta getoko tanga senyagitari ya itoni gotogo kara scanning yo mobero mogima, yani toko nyorokaso monubwe ke songo nga full body check up. Igonta getoko tanga nigo toko ligere likorwa somo twe paka magoro inse twaligere the internal organs chia uchons pina kichigo function toko nyora chirichia sero function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase namba 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Manchumuri karibu asensemo ya kabiri kionga chinsenya muraibu nsemo ske William Ruto nigo agendere kumwachia abameriria baye kusamire ba serikali sogotati bwo tumiro bilione yonsi irakonye ense ya Kenya kagokwana korwa chinsemo chia omabei asagandine taro ya magendero nigo Ruto habolrie abara ya bonsi konyara koba abakweroberia nabo igo gokwana agose kojabe konsi kurunge unabwenta kwa Nilimpatia nafasi badala ya nikamwambia anisaidie mambo ya kahawa, akaenda kule, akaenda akaungana na makateli ya kahawa,
ati anauliza wananchi wamlipe shilingi 3 kwa kilo moja. Akaenda huko ati anapigana mambo ya pombe. Akaenda huko akakuwa extortionist. Ana extort watu ambao ni wafanyabiashara. Alafu leo anasema ya kwamba ataongoza mahali popote. I want to tell that character, you will lead nowhere, you will lead nothing, and you will lead nobody. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Unajua mtu ambaye amezoea kugawanya watu, mtu amezoea mambo ya ukabila, uko kijiji yao ameua wasichana, uko kwao amenyang'anya mali ndugu yake na watoto wao, alafu anakuja hapa ati atanyang'anya mali wa Kenya. Hawezi. He will not. Sijui kama tunaelewana. Juzi nasikia anaongea maneno sijui ya tenda, sijui anaongea maneno sijui ya Chinese kampuni. Wewe mtu ya ukabila na chuki, sisi tunajua unatafuta mahali ya kutafuta pesa. Sisi tunafanya kazi na kampuni ambazo ziko na track record. Tunafanya kazi na kampuni ambayo wako na track record ya kufanya kazi. We are not working with brokers. We are not working with middlemen. You are interested in bribes. You are interested in conmanship. We will not allow you to con anybody. We will not allow you to be bribed by anybody. These contractors we have, their business is to serve the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Mnataka huyo mtu mtapeli akuja azungushe contractors wetu? Wewe mtu tutakuanika my friend, and you will get nothing. Sijui kama na mwanchwa omo ligerali omo raibu kiama kia Wiper Muske Stephen Kalonzo Musyoka na ninganya kawa kubolia basaye bweso kia sobonge na kwenda kweli kia na bakichikura ne njira ya kwirobelia bachikwana kia monchero yobora ya soborai asobochole bonne umwaka bwa 2025 Muske Kalonzo nigale kwa nega chinsemo chia chinsemo chieka gurwa ase county ya Murang'a ase bagendre chitaro chia bochege siasa. IBC nafungua wanzi kuandikisha upya kura. Vijana wameanzisha hashtag tuko kadi. Sema hashtag tuko kadi. Vijana mko kadi. Hebu weka tuone kama mko kadi, kama mko kadi. Hiyo kura yenu mkichukua safari hii ni ukombozi. Safari hii Kasongo hata iba kura. Safari hii kuso wenu Kalonzo Musyoka na Kenya yote tumeungana kusema united mapema mwaka ujao. Lakini kwanza kura, wangapi tena pamoja na mjenzi wako tayari kuchukua kura? Naona ndugu Rigiji tutaanzisha mashindano. Tutashindana. Kama makuso wakichukua kura nyingi safari hii, nyinyi mutasalimu amri. Si namna hiyo? Mutasema kuso songa mbele. Tunasema kazi ni Rigiji songa mbele. Naona watu wa Ingo wamejitokeza. Wao ni wengi. Wakichukua kura safari hii tuna Mwancho mulike kurwa sensemo ya chigosoli niko mulikito wikiri Tyson Mayara nyara kwa twaregania amange na murasengo yali genderete ya amamirania ya egekombe gusamirania amenyekete na SportPesa Kenya Premier League aywa nyagenda kwa gusanyara kwa kosori wa chiri tukolia lero asitimu au chanyara kwa chiko gosoli. On to the right side with Duang turning and putting it in the net. It's Jackson Duang. Aseli tukolia igoro timu ya Shabana FC yabeteke gukoyania amone timu ya Gor Mahia ase omuchi o Nairobi. In the 22nd minute of the match they make a mistake here and Shabana have equalized. A blunder between the defenders and the goalkeeper. Engoyo eyo nigo yabeteke koyera buya ase Gor Mahia yabeteke koyebeka Shabana chigori ibere ase eyemo. Like to call it police marking and nice lob here, it's in the net by the captain of the side.
Rituko lya rero etimu ya AFC Leopards eyire namba 2 ekoyebwatia etimu ya Gor Mahia nigo yainyorera obobui ase okoyeite etimu ya Tusker egoli eyemo ase lige na aliesagero. Kenji Madada kwake Kinyanjoi amekataa tena Buffett shoka Julian Mete nere ekoche nene ya Tusker FC nigata babuna etimu ya Yembu ya ere ase amakiaya egokera buna nigo anyerusirie engoro ime. I'm proud of the players because we come from a big hole. Some weeks ago we cannot compete with this type of team, so I'm proud and of course very disappointed by the result. But I think it's if you look at the opportunities, I think it's deserved for Leopard. Komenta amona ayo nigo atababuna etimu ya AFC Leopards nigo babwate abagosori abaya amona abatiotereria abaya abo arachikogania baiche komutiotereria. We don't have a lot of opportunities today. It was tense. We haven't dominated the game. It's normal. Leopard have a lot of good players. I don't say they don't have a good collective team and don't have a good game in terms of collective, but they have good players able to score anytime. So it's a good team. They have a lot of good fans, but that's too bad they won't play the CAF Confederation Cup next year. So if we win the cup and we play a CAF Confederation Cup, I will invite the Leopards fan to support us during the competition for the good of Kenya. Freddy Ambani nere no mokochi omonene UFC Leopards nigo agokigwa no bubui obwo. Ikikataa imekataa, ikikubali imekubali. So mimi nasema wachezaji wamefanya kazi poa na nawashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi tu. Ase chingoyo chinde chia KPL chia gosoligwa rero ngamona etimu ya Kakamega Homeboys eyo yarwa makali yegoria yemeyemo amone timu ya Pandari FC. Muranga Silinero nigo yarwa makali yegoria yemeyemo amone timu ya Mathare United. Kariobangi Sharks nigo yaikorwa amone timu ya Posta Rangers chigori bere ase eyemo. Nairobi United FC nabo igonero nigo yaikorwa amone timu ya Ulinzi Stars chigori bere ase eyemo. Ase engoyo ya NSL etimu ya Gucha Stars nigo yanyeita etimu ya Soy United egori eyemo ase lige na liesagero ase egetikia Gusii Stadium. Kabati Youth yaikorwa amone timu ya Equity Bank egori eyemo ase Bosa. Fortune Sacco yanyeita Mombasa United egori eyemo ase Enugu. Luanda Fira nero yanyora bobui bwegori eyemo ase Bosa amone timu ya Nairobi City Stars. Wekira rero ase engoyo nene ya Kenya etimu ya Gor Mahia nigo itangaine ase chipointe 50 na isano nemo. AFC Leopards namba 2 ase bwate chipointe 40 na kianda. Police FC namba 3 ase bwate chipointe 40. Shabana FC nigere namba 4 ase bwate chipointe 40 boigo ase banyorire chigori amone timu ya Police FC. Kakamega Homeboys nigo ere namba 5 amone chipointe 30 na kianda. Kurwa asogosie kanigo etimu ya Sofapaka echagete ABS Pometi kayebwatia amona etimu ya Bidco United. Ekionga chikosori Wycliffe Tyson Manyara. Na mwancho mwaligalie roboti ururwa ya Wycliffe Tyson Manyara na rurogo tokolera ekionga chinsa inye litugelia lero nchani ngoro kwaro ni ototo nyangiri kurwa sasa memenyelio nigo ato veterinary Wilson Makol na boy kuna sema transmission akoro kwa Elvis Manyara kende gotwara bulgalio bya Mega Tembe TV konga kema musi oyo gotwara gotokobya.